Изеннер, сірернең хада пазох Сибдей Том. Пурун тастаңар, микрофонымны мында тӱзірбин салтырбын. Пазох изенісчем, сірернең хада Сибдей Том. Пӱӱн пістің паза пір изере кӧзідіг чоох парча кибелістердеңер. Позымның кибелістерімнеңер мин чоохтапчам ӱнетін видеоға. Амды мин сағынчам пурнада хығыр пирерге текстін сӧстерін чізе, анаң чоохтас кӧрерге. Нимедір ол, хайди аны сизінерге кирек, паза хай пірее оңдайларнаңар. Чоох парар ухаанҷылас кирегінеңер. Ну, хакас тілінде ухаанҷы теені орыс тілінең піди теңнестіре алза, ол пророк теені пол парча, я. Ухаанҷылас, ухаанҷы кізі, пророк кізі. Хайдағ-да нимені азынада кӧріп алып, я, анаң кізілерге амох чоохтапча, кізілер хайзылары кӧбізі сизін полбинчалар. Ниме ол чоохтапча, ноға ол аны иди чоохтапча, анаң киртінминчелер, я, ол кирекке. Ну, кӧрімге алза, пістің илбек пӱӱнгі туста, я, андағ ухаанҷыларның, сӧске, тілге кір парған кізілернің аразында Иисус, я, ол иң андағ саблан парған, аның адын ӱр кӧдіріп, сабландыр салған ухаанҷыларның пірсі Иисус, я. Андағ киртініс пір миллиард чоннар ол киртініс хоостыра, постарының чуртастарын пӱдіріп, я, постарының сағыстарын аның хайдағ-да хыйға чоохтарына хостынып, постарының чуртастарын пӱдіріп парчалар. Тадар чоны даа ол киртіністең оспаан, минің ууҷам, тайҷам чоохтирға кирек, хайди-да кірістенҷең. Ну, пілістіг олар, піліс чох туста олар пілбееннер, кем ол андағ, олар, пу, мин санапчам, сала-сула читкен піліс оңдайларын чоохтааннар олар, я, тадар тіліне айландырып, ол ам ох минің киречім, тайҷам орыс тілін пілбеҷең. Аннаңар ол кирек хайди-да ниме минің сизігімде хал парған. Минің ууҷам сыбыра, тайҷам сыбыра хайди-да иирде, иир сай пазырҷаң. Инайлы чарымар час турҷаң, образ алнында, кіріс алнында турып, анаң, ну, ниме-де чоохтанар, сыбыранар, анаң кірістім турар. Но піс анда тікче, мин анда тікче полғам, харындазымнаң хада, минің ол 10, 12 час. И пілістіг, мин сағынчам, ам сағын мударғанда пілістіг нименеңер ол пазырған. Ну, піди ӧӧн сағызы чізе. Че, Иисус. Минзер алып кірген Иисус. Пір сӧс тее чоохтанмаан, сым полған. Ӱр полбаан, чит килген таң тус, кӱн чарии иптеп усчатхан. Че хабынзам, эх, ундутча, ізімде тур халған таяғы. Иисус, син мағаа нымысчы, кӱгӱрт сабысхан сымзырых паяғы. Турыбысхам, ізімзер пахлапчам, иркін ассам, хаҷанға даа оолғымны ла охсанчам. Підік харын кічіг ол ам даа. Но мындағ оңдайнаң пазыл парған кибеліс, я. Хайдағ сағыс мында, но ниме чоохтанарға иткем чізе. Ухаанҷылас кирегі, піс хайди-да пӱӱнгі туста сизінчебіс аны, я, піс аны сыбыра ноға-да, ну, пілістіг сыбыра піс аны палғалыстырчабыс пу киртініс кирегін хоостыра, я, религия тіпчелер, я, сыбыра палғалыстырчалар анаң. Мин сам пӱӱнгі туста сағын мударғанда, ухаанҷылар, олар ам киртініс тастыхти парыбысхан чон. Олар ам даа парлар, ухаанҷылар чізе алнын кӧріп, пу кізілерге оңдайларын, чуртас оңдайларын сизініп, я, пу чуртастың пӱкӱл оңдайларын, цивилизация оңдайларын, я, чир-чайаанның, чирнің, я, космостың прай пу сурығларына ниме тіп, кізінің істіндегі хылығынаңар, я, чонның чуртазынаңар, аны хайди-да азынада кӧріп алып, олар ухаанҷылар чоохтапчалар. Вот мындағ ниме полар, піди полар. Пӱӱнгі туста мин санапчам, ухаанҷылар, олар тоғынчалар наукада, олар арса музыканттар, я, арса олар поэттер. Ну, кӧрімге алза, оларның пірсі, мин санапчам, ухаанҷыларның аразында орыс поэзиязын алза, анда пілістіг, мин санапчам, ол Пушкин. Конечно же, орыстап чоохтаза, ол Пушкин, я. Аның ухаанҷылас кирегі. Нименеңер чоохтапча аның, ну, пророчество теен нимелері, я. Хайдағ сағыста чоохтапча. Пушкин позы пу Иисус чіли кізілер аразынҷа чӧрбеҷең, и чоохтағлап чӧрбеҷең нимелерді. Кӧні чізе. Поэзия ол хайдағ-да мындағ ниме, ол туйухти чоох, сынап чоохтаза. Ол азых читіре хаҷан даа чоохтабинча, ноға, ол аның андағ оңдайы, кибелістің андағ оңдайы. Кӧрімге алза, вот мин сағаа піди хынчам, чуртаста піс тіпчебіс, хынчам мин сағаа. Но ол кізінің чӱрексінізі, я. Кемге-де позының хайдағ-да хылығын кізі читірче, ол хыс полза, хынчатхан хызы полза, хыс полар, я, палалар полза, пала, я, алай ба кізілер, алай ба чир-чайаан, я, ағаа даа кізі чӱрексіпче, хынчатхан полча. Че ухаанҷылас кирегі, ну, мин алчам пазох Пушкинні, я, ол ухаанҷылапча пасха нименеңер. Ол чоохтапча піди, ибіре чоохтапча. Ибіре чоохтапча піди. Кізі, ол хайдағ даа полза чайаачы оңдайлығ ниме, чайаачы оңдайлығ нименең кізінің чайаачы оңдайлары аймах пасха. Ол чайалған Хан Тигірнең, ол Худайдаң чайалған тіпче, я. Ол пу орыстап алай космостаң чайалған, я. Прай ол чайалған кізі, ол чайаачы ниме. Ол мындағ тоғысха ла чӧріп, 8 частаң 5 часха читіре, мындағ, ну, пурамдастаңар, я, тоғынчатхан ниме нимес ол. Ол ноо ниме-де сағынарға кирек пу чуртаста, нимені-де чӱрексіп, я, пӧзік, мындағ кізінің пӧзік сағыстығ киректерге хайып, хайди-да анзынаңар, аннаңар тартылча, тартылҷаң ниме. И сынап та Пушкин позының чуртазын иди пӱдірібіскен, ол хаҷан даа пос полҷаң. Ну, пос полҷаң ниме теені, ол тоғынмаан пасхалары чіли. Ол даа туста кізілер тоғынҷаңнар, я, кӧрімге алза, от сапчаңнар, я, хыра салҷаңнар, анаң даа пасха ниме айғасчаңнар. Че Пушкин, ол позының чуртазын салыбысхан кибеліске. Поэзия тіпчелер орыснаң, я. Ол ухаанҷылығ кізі позының чуртазын иди пӱдірер. Ухаанҷы нимес кізі ол хаҷан даа иди итпес. Ноға, ол кирек чоғыл ағаа. Ол олаңай кізі тир, я, мин семьямны, сӧбіремні, я, азырирға кирек, ахча тоғынарға кирек, и палаларнаңар сағыссырарға кирек, оларды азахха турғызарға кирек. Олар постарының палаларын кӧніктірчелер пазох тоғынарға, пазох хурсах ӱчӱн, хурсахты азырар ӱчӱн, хайди-да піліс аларға, я, анаң піліс алыбыза, пазох тоғысха кірібізерге. Ол олаңай кізінің чуртазы. Ухаанҷыларның чуртастары андағ нимес. Аннаңар тіпчем, ухаанҷылар олар пӱӱнгі туста учёныйлар поларлар, я, олар философтар поларлар, че олар чоохтапчалар хайди-да мындағ олаңай кізілерге, кем ол нимелердеңер тың сағынминча. Кізіні сизіндірерге кӱстенчелер. Вот кізі кӧріңер, вот син чуртас тооза піди тоғынчазың, я. А ниме син пу чуртаста чуртадың? Ниме синің прай пілізің, я, ниме салып парған? Хурсахты ла азырирға ба? Ахча ла ба тоғынарға? Чуртас ол аннаң на палғалыстығ нимес зе. Аңнар прайзы чуртапчалар хурсах азырар ӱчӱн. Прай аңнар иди чуртапча, прай тіріг ниме иди чуртапча. Кізі дее иди чуртапча, ол пасха нимес. Кізі аңнарнаң пірдее пасха нимес, кізі тоғынча хурсағын азырар ӱчӱн, я. Че хурсахтаң пасха пар хайдағ-да кізінің чайаачы оңдай. Нимедір ол чайаачы оңдай? Нимедір ол тадар чайаачызы? Нимедір ол тадар оңдайынҷа сағынчатхан кізі, музыкант ползын, пазох чоохтапчам, хоосчы кізі ползын ба? Нименеңер ол чоохтапча кізілерге, хайдағ сағысты сирт пирерге сағынча? Вот андағ хайдағ-да сағыс-сырыстар мині, ну, кӱстенер, кӱстері, я, ол сағыстар мині пастырғаннар мына мындағ кибелісті. И мында пілістіг, ниме, Иисустың оңдайы айлан парған поэзия оңдайына. Ол мында хайдағ-да сағыс-сырыс. Ну, Иисустың ӧӧн чоохтаны, чоохы хайдағ, піди сағын одырза. Кізі ол, кізі ол Худайдың салылған пӧзік сағыстығ ниме. Кізінің кӧңні пар, я, чӱрегі пар, ол аның істіндегі прай пілізі, істіндегі Худай тіпчелер, я, дух, душа тіпчелер орыснаң, я. Поэттер пӱӱнгі туста чоохтапчалар идӧк, олар кізінің сілиин тартып, я, кізінің істіндегі сілиин кӧзіт пирерге сағынчалар. Ну, кибелісчілер аны кӱстенчелер ит кӧрерге кибеліс пастыра, аны чоохтап кӧрерге сағынчалар. Мындағ сағыстар тӧреткен полғаннар пу кибелісті. Искен ӱчӱн алғыс ползын. Сағынчам, ам даа минің кибелістер пар. пар, амды чоохтаҷаң чоох иледе. Паза тоғасханҷа.